yaptırğan bunı, mında diplomatlar içün. Soñ 1959-da George Gheorghiu-Dej bar edi, Çauşeskudan evel, o kendi ant qabrini yapqanda, Karol parknıñ içerisine, soñ bu cami minareme körünmesin onda dep, bu bir müzey pyesi kibi eken o, Karolnı. Soñ ondan bızalar aynısını ketirip nerge yapalar. 1960-ta açılışı bola, şundan betli aşıq mına er vaqıt.